harta 1000 dinar. Aun ibnu Abdillah berkata, telah sampai kepadaku kabar bahawa tidaklah air mata seseorang menitis ke bahagian tubuhnya kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala, melainkan bahagian tubuhnya itu tidak akan disentuh api neraka. Sufyan Ats-Tsauri meriwayatkan bahawa pada suatu hari ia menemui Ja'far As-Shadiq. Ia memohon kepadanya, wahai cucu Rasulullah, berilah saya nasihat. Sufyan tidak ada harga diri bagi pendusta. Tidak ada ketenangan bagi penghasut. Tidak ada persaudaraan bagi orang yang gelisah. Dan tidak ada ketinggian bagi orang yang berakhlak buruk. Pesan As-Shadiq, wahai cucu Rasulullah, tambahlah, pinta Sufyan. Sufyan, jagalah dirimu dari segala yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Nescaya engkau menjadi seorang ahli ibadah. Redailah apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepadamu. Nescaya engkau benar-benar menjadi seorang muslim. Dan bergaullah dengan orang lain menurut apa yang engkau suka. Kalau mereka bergaul denganmu, nescaya engkau benar-benar menjadi seorang mukmin. Janganlah engkau bersahabat dengan penderhaka, kerana ia akan mengajarimu kederhakaan. Seseorang dilihat dari sikapnya terhadap hutang kekasihnya. Jadi pandanglah sesiapa sahaja yang takut kepada Allah, orang yang bersahabat dan bermusyawarah dalam urusanmu. Wahai cucu Rasulullah, tambahlah, pinta Sufyan. Sufyan, siapa yang menghendaki kemuliaan tanpa kaum kerabat dan menginginkan ketakutan tanpa kekuasaan, hendaklah ia keluar dari hinanya kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala menuju ketaatan kepadanya. Wahai cucu Rasulullah, tambahlah, pinta Sufyan lagi. Sufyan, datukku, yakni baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendidikku dengan 3 perkara. Baginda berkata kepadaku, siapa yang bersahabat dengan pelaku kejahatan, ia tidak akan selamat. Siapa yang masuk ke tempat kejahatan, ia dituduh melakukan kejahatan. Dan siapa yang tidak menguasai lidahnya, ia akan menyesal. Jawab As-Shadiq. Kemudian kata Musannif Ibnu Mubarak, oke, kita sambung lagi kitab kita. Topik kita sama saja, takut dengan dosa. Kita baru sikit saja membincangkan topik ini. Seperti mana yang kita sebutkan, kesimpulannya adalah bagaimana kita mau ataupun bagaimana sepatutnya rasa dan perasaan kita, ya. Nah, dalam arti kata yang lain, kita perlu memasukkan rasa takut berdosa itu di dalam hati kita ataupun rasa dan perasaan kita sebagai pemangkin, ya, sebagai pemangkin untuk kita untuk kita sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, sebagai pemangkin untuk kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dulu kan, pemangkin untuk kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan pemangkin untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu. Ya, jadi seolah-olah Imam Ghazali, musannif ini seolah-olah mau mengajarkan kepada kita tentang bagaimana sepatutnya rasa dan perasaan kita, ya. Nah, sesuatu yang mungkin kita tidak fikir,
Bahkan bukan dalam rasa dan perasaan kita, dalam fikir kita pun perlu ada sesuatu yang menjadi benteng, yang menjadi tembok pemisah di antara taat dengan maksiat, gitu kan. Nah, kalau di akal kita perlu begitu, apalagi di rasa dan perasaan kita. Nah, ini berarti selamat akal kita daripada sesat, selamat hati kita daripada sesat. Nah, itu ya. Oke. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan kita ilmu. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian kita telah pun berbincang tentang khasnya, tentang hadis baginda Nabi SAW yang menunjukkan kepada kita betapa baginda Rasulullah SAW memang mengajarkan kepada kita, memang mengajarkan kepada umatnya supaya dalam rasa dan perasaan mereka ada rasa takut berdosa. Nah, itu ya, kita berbincang panjang sudah 2 paragraf, 3 paragraf. Nah, mudah-mudahan itu juga menjadi ilmu kepada kita. Nah, malam ini kita lanjutkan dengan kata musannif rahimahullah ta'ala, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Sayyidatina Aisyah ummul mu'minin. Dhabit Sayyidatina Aisyah ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anha pernah bertanya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suaminya, ya kan? Nah, kebetulan suaminya itu adalah Rasulullah, Nabi dan Rasulullah. Nah, apa yang ditanya? Katanya, ya Rasulullah, demi orang-orang yang diberi sesuatu yang seharusnya diterima oleh mereka. Maksud Aisyah di sini adalah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan sesuai dengan bagaimana kita. Nah, kalau kita buat jahat, buat keburukan, maka Allah Subhanahu wa taala akan membalas jahat dan keburukan kita itu. Jika kita buat baik dan kebajikan, nescaya Allah Subhanahu wa taala akan membalas kebajikan kita itu. Gitu kan? Nah, jadi Aisyah dalam sedikit dilema. Bagaimana jika orang itu baik pun dia buat, jahat pun dia buat? Nah, itu persoalannya. Maka Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha bertanya kepada Rasulullah sumber ilmu itu, sumber agama itu. Nah, kata Aisyah, ya Rasulullah, demi orang-orang yang diberi sesuatu. Maksud diberi sesuatu yang seharusnya diterima oleh mereka. Apa maksudnya? Nah, maksudnya apa yang dia buat, dia akan dapat balasannya. Nah, itu. Demi orang-orang yang diberi sesuatu yang seharusnya diterima oleh mereka. Nah, maksudnya jika dia buat baik, dia akan mendapat balasan baik. Jika dia buat buruk, dia akan mendapat balasan buruk. Nah, itu maksud Aisyah. Maksud Ummul Mukminin ketika bertanya kepada Rasulullah. Sementara hati mereka takut. Sementara hati mereka takut kepada Allah SWT. Nah, artinya apa? Artinya mereka ada rasa takut. Sebagian daripadanya berbuat taat, sebagian yang lain berbuat maksiat. Nah, ataupun mungkin mereka berada di kedua-dua keadaan. Maksiat pun dia buat, taat pun dia buat. Tetapi dalam hati ada rasa takut. Nah, itu. Jadi Ummul Mukminin Aisyah bertanya kepada Rasulullah, bagaimana orang ini? Nah, begitu seolah-olah. Sesungguhnya mereka telah kembali kepada Tuhan mereka. Nah, mereka telah kembali kepada Allah, berarti meninggal sudah. Dengan maksud tidak sempat bertaubatkah, gitu kan? Ataupun dengan maksud tidak sempat menggantikan keburukan itu dengan kebaikan. Nah, itu maksudnya. Sesungguhnya mereka telah kembali kepada Tuhan mereka. Ya Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, dialah orang yang berzina, katanya. Jadi Ummul Mukminin Aisyah mendatangkan andaian dalam hal yang kita sebutkan tadi. Nah, dialah orang yang berzina, mencuri, meminum arak,
tetapi ia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Jadi di sana pengajarannya sebelum kita lanjutkan. Nah, ada batas sempadan takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu kan. Bahkan batas sempadan maksiat, atau dalam arti kata yang lain, orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, maksiatnya ada batas sempadan, tahu kan? Berbanding orang yang tidak ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, maksiatnya tidak ada batas sempadan. Nah, itu isunya. Hadis ini dibincangkan dalam, kalau tidak salah Walid, dalam hukum, dalam bab hukum terhadap iman, fasikah, nifakah, syirikah. Hadis ini diguna pakai. Ya. Oke, terus kita. Ya Rasulullah, dialah orang yang berzina, mencuri, meminum arak, tapi dia takut kepada Allah SWT. Nah, apa kedudukan orang sebegini? Nah, ini mungkin keadaan kita kan. Kita pun takut kepada Allah ada juga kan. Dalam masa yang sama tengok juga aurat-aurat perempuan itu kan. Tengok punggungnya, tengok teteknya, tengok orang tidak pakai baju, tengok dengan alasan orang miskin. Macam-macam kita tengok tu kan. Nah, jadi macam mana itu? Misal. Tapi dalam hati ada takut kepada Allah. Nah, malam-malam saja bila kita cakap tentangnya, astagfirullah. Nah, besok pagi buat maksiat lagi. Kalau ketil dia pergi. Naik motor kuning keris itu. Sampai kalau ketil kena. Nah, mesti dia tengok orang Cina-Cina itu kan mesti kan. Nah, Cina kadang-kadang pakai celana pendek saja dia. Allah, Masya Allah. Nah, okey, contohnya itu contohnya ya. Nah, kemudian baginda Nabi SAW menjawab, wahai putri Abu Bakar As-Siddiq. Nah, Aisyah binti Abu Bakar ya. Tetapi, nah, lanjutan Rasulullah, tetapi ia juga berpuasa. Ya, tetapi ia juga berpuasa, bersedekah dan takut tidak diterima amalannya. Nah, Rasulullah SAW menjawab begitu. Kelihatan tergantung saja jawapan Nabi SAW. Nah, tapi bagi orang Arab, nah mereka memahami jawapan itu sempurna sudah berdasarkan kepada qawaid bahasa Arab, kaidah bahasa Arab, ya, antara ayat majhul atau ayat ma'ruf. Nah, kita yang terkial-kial sekarang, apa maksudnya ini? Nah, sedang orang Arab dia paham sudah. Sebab itu Al-Quran turun bahasa Arab. Orang Arab sebenarnya paham Al-Quran itu. Ya. Kerana bahasa Arabnya itu adalah bahasa Arab yang ma'ruf, bukan majhul. Setiap kalimatnya, setiap perkataannya didatangkan secara ma'ruf, kebanyakannya, majoritinya secara ma'ruf. Nah, itu berarti sama ada Allah SWT datangkan ayat itu, nah buktinya ada, berlaku dan sebagainya yang mema'rufkan ayat itu, ataupun sifat ayat itu sendiri ma'ruf sudah. Nah, itu nanti kamu orang belajar di dalam usul tafsir. Yang gurunya datang 2 kali, pencin dia sudah. Ya kan? Nah, okey, tidak apa. Kita akan mengajar, kita akan pastikan kamu orang belajar usul tafsir dan usul hadis. Itu hal penting ya. Okey. Nah, baginda ternyata menjawab begitu saja. Wahai putri Abu Bakar Siddiq. Nah, atas pertanyaan tadi ya. Wahai putri Abu Bakar Siddiq. Tetapi ia juga berpuasa, bersedekah dan takut tidak diterima amalannya. Nah, poinnya di sana adalah dia ada rasa takut. Nah, karena itulah para ulama berbincang tentang maksiat yang dilakukan oleh seseorang ada batas sempadannya. Paham enggak? Kederhakaan yang dilakukan oleh seseorang ada batas sempadannya, yang menyebabkan dia tidak jadi kufur dan sebagainya. Nah, apa batas sempadannya itu? Batas sempadannya itu adalah rasa takut. Sebab itu kalau dalam fiqh dikatakan rasa bersalah, rasa berdosa, itu dalam konteks fiqh.
dalam hukum murtad. Sekiranya dia masih ada rasa berdosa, berarti dia selamat daripada murtad. Faham tak? Nah, dalam konteks yang umum, selama mana dia ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, nah maka Allah Subhanahu wa taala menerima kehambaannya. Nah, itu makna mudahnya gitu. Ya. Jadi seolah-olah Ummul Mukminin, kita kembali balik kepada persoalannya. Seolah-olah Ummul Mukminin bertanya tentang bagaimana bagaimana keadaan orang yang pada dirinya terhimpun taat dan berhimpun dengan maksiat. Nah, seolah-olahnya begitu kan? Betul. Nah, berhimpun padanya taat dan maksiat. Ya, tetapi pada dirinya tetap ada rasa takut kepada Allah. Nah, kemudian Ummul Mukminin Aisyah memberi gambaran maksiat itu dengan, dia berikan gambaran maksiat itu dengan zina, ya, mencuri, ya. Yang ketiga apa lagi? Minum arak, kita katakan. Nah, dia memberikan gambaran ini. Ummul Mukminin memberikan gambaran ini dalam pertanyaannya kepada Nabi SAW. Betul? Nah, kemudian Rasulullah SAW menjawab. Ya. Kemudian Rasulullah SAW menjawab. Katanya, dia sembahyang. Ya, kan? Nah, jadi Rasulullah SAW menjawab, ini Ummul Mukminin Aisyah. Ya. Ummul Mukminin Aisyah. Okey. Nah, ini Ummul Mukminin Aisyah. Nah, ini Rasulullah. Nah, ini Rasul menjawab. Ya. Nah, kata Rasulullah SAW, dia solat, dia puasa, ya. Kemudian apa lagi? Apa disebut? Dia solat, dia puasa apa? Dia sedekah, kan? Bersedekah katanya, sedekah. Okey. Ketiga, sedekah. Ya. Nah. Okey, ini yang jawab Nabi sallallahu. Dalam masa yang sama, dia pun ada rasa takut kepada Allah. Ummul Mukminin bertanya, dia ada hal-hal maksiat sebegini. Dalam masa yang sama, dia pun ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, itu bentuknya. Jadi, jika demikian, kita telah pun belajar, ya, firman Allah Subhanahu wa taala, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq. Itu antara ayat yang kita belajar. Ya. Jadi dikatakan ini hak, ya. Yang Rasul katakan inilah yang hak, ini hak, dan ini batil. Jadi Allah mengatakan jangan kamu menghimpunkan dua perkara dalam dirimu, hak dan batil. Wa taktumul haq, nescaya yang hak itu akan binasa, yang hak itu akan rusak, timbulnya nanti batil. Seolah-olah bila berhimpun taat dengan maksiat, yang akan muncul adalah maksiat, kan? Bukan lagi taat. Sisi lain, taat itu terhapus dengan maksiat. Nah, sekarang bagaimana kedudukan ini? Jadi kita timbulkan pertanyaan ilmiah, ya. Nah, bagaimana kedudukan ini? Okey, ini hadis, ya. Ini hadis sebagai sumber. Nah, kemudian baru para ulama berijtihad. Okey. Nah, disebut sudah tadi. Dari sudut fiqhnya, selama mana dia rasa berdosa, ya kan? Dia tidak solat. Selama mana dia rasa berdosa, maka dia bermaksiat. Paham tak? Dia tidak jadi kafir. Dia tidak kufur. Jelas, ya? Selama mana dia merasakan berdosa, meninggalkan puasa, maka dia tidak jadi kafir dengan sebab itu. Itu kita sebut sudah selalu. Ya. Jadi kafir itu apabila dia mengingkari hukum wajib puasa
ataupun wajib salat ataupun kewajipan-kewajipan yang lain. Faham kan? Nah, dalam konteks fiqh, jadi kafir itu disebut murtad. Ya, dalam konteks fiqh, jadi kafir itu disebut murtad. Faham, Fas? Nah, jadi apabila kita detailkan, kenapa jadi murtad? Kerana dia mengingkari hukum wajib salat, betul? Kenapa dia mengingkari hukum wajib salat? Kufur itu adalah hukum, okey? Nah, jawapannya kerana tidak ada di dalam hatinya, di dalam rasa dan perasaannya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu bentuknya. Dan kemudian baru kita pandang banyak sisi, tidak ada hubungan dengan Allah, bla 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 bla. Rasionalnya di sini adalah rasa takut itu, ya, rasa dan perasaan takut kepada Allah SWT itu boleh menjadi motivasi untuk kita berlaku baik. Boleh menjadi hijab, boleh menjadi benteng kepada kita daripada terus melakukan maksiat, berdosa dan sebagainya. Faham tak? Nah, itu. Okey, oleh kerana itulah Ummul Mukminin Aisyah menyebut tentang maksiat, dalam masa yang sama dia ada takut. Rasulullah menyebut dalam masa yang sama dia solat, dia puasa, dia sedekah, ya kan? Nah, berarti dia ada rasa takut. Nah, inilah yang meletakkan fulan. Nah, siapapun masih lagi di posisi beriman, berislam dan berihsan pada dasarnya, ya, pada dasarnya. Nah, kita lihat apa ya? Satu orang meninggal, tidak pernah sembahyang, tidak peduli dia sembahyang, tidak peduli. Nah, mungkin dia ada sedekah. Nah, kita bersangka baik begitu, kan? Yang menyelamatkan dia daripada jadi kafir. Itu bahasanya tauhid. Jadi murtad bahasanya fiqh. Jadi binasa iman, binasa Islam bahasanya tasawuf, kan? Jadi kita diajar secara tidak langsung, diajar bersangka baik. Mungkin dia tidak lakukan ini, tapi dia masih rasa berdosa, dia ada rasa takut, ya kan? Cuma dia tidak melakukan. Ada kebaikan-kebaikan lain yang dia lakukan, mungkin begitu. Faham tak? Nah, untuk itulah kita tidak boleh blame, tahukah? Blame, bahasa orang putih, blame. Kita tidak boleh menghukumkan orang sewenang-wenangnya, ya. Kita sendiri pun perlu ada rasa takut juga, kan? Oh, kau ini murtad, kau ini. Kita pun perlu ada rasa takut mengucapkan itu, tahu tak? Pendosa kau ini. Kita pun perlu ada rasa takut mengucapkan itu. Dengan Jul, apalagi Nabi SAW mengingatkan, apabila kau menundingkan jari, mengatakan fulan bin fulan kafir, sedang mereka tidak kafir, kafir itu berbalik kepadamu. Nah, hal yang sama, kiranya kau mengatakan fulan bin fulan itu tidak baik, padahal fulan itu baik, nah buruk itu balik kepadamu. Faham enggak? Nah, kita perlu berjaga-jaga itu. Nah, jangan kita suka menjadi apa ya. Nah, termasuk di dalam sana mengatakan orang lain tidak baik itu kan, bukankah itu termasuk di dalam namimah, termasuk di dalam mengadu domba, termasuk di dalam mengumpat, begitu kan? Ghibah gitu. Jadi jaga, kita ghibah orang, sekiranya tidak seperti yang kita, jika benar pun, nah kita ghibah sudah di situ, betul kan? Nah, jika tidak benar pun, nah tetap kita bersalah, boleh balik kepada kita. Nanti kita yang jadi pengumpat, nanti kita yang jadi penghibah, nanti kita yang menjadi buruk, daripada orang yang kita burukkan itu tadi. Kenapa? Karena kita tidak ada rasa takut. Jelas ya? Nah, jadi hadis ini pengajarannya adalah, ya, boleh saja kita letakkan pengajarannya, masukkanlah di dalam hati kita, di dalam rasa dan perasaan kita, rasa takut berdosa.
tumbuhkanlah di dalam rasa perasaan kita takut berdosa. Tumbuhkan. Nah itu. Jangan tidak ada rasa dan perasaan itu. Nah, boleh menjadikan kita taat dan boleh menjadikan kita, membantu kita meninggalkan maksiat dengan izin Allah SWT. Jadi hakikatnya hadis ini dari Rasulullah SAW, ya, boleh sebut hakikatnya hadis ini, baginda Rasulullah SAW menyatakan orang itu beriman, ya, orang itu berislam, orang itu berihsan. Kenapa? Walaupun dia bermaksiat, ya, dalam masa yang sama mungkin dia ada taatnya. Yang penting dia takut. Dia ada takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Nah, sedangkan kita belajar sudah takut itu adalah sesuatu yang perlu dibina, dibentuk, itu kan. Jadi kalau tidak dibina, tidak dibentuk, maka tidak akan ada rasa takut. Dia mau mengumpat saja. Dia pedulikan, jadi dia puas hati, betul kan? Dia mau namimah, mau mengadu domba, dia mengadu domba saja. Jadi dia puas hati. Nah itu. Ya, puncanya kenapa? Puncanya karena tidak ada takut kepada Allah SWT. Tidak ada takut berdosa. Nah itu. Allah ya Allah. Betul lah. Jika tidak ada takut berdosa, nah kita nanti buka mata luas-luas saja tengok maksiat-maksiat itu kan. Tapi karena kita pun ada rasa takut berdosa, kita tengok juga bang. Ini kan. Astagfirullah. Ini tutup sini, sebelah sini saya buka. Jadi message kita dalam pengajian bab ini, ya, pengajian topik kita takut berdosa ini adalah kita, seperti mana kita sebutkan di awal tadi, ya, perlu kita masukkan rasa takut berdosa itu di dalam rasa dan perasaan kita. Perlu. Kan? Bagaimanapun keadaan kita, sama ada kita bergelimang dengan maksiat, ya, ataupun kita memang taat, ataupun kita kedua-duanya sekali, maksiat pun ada, taat pun ada. Nah, benalah sifat takut berdosa itu. Ya, nanti kita ada anak, ajar anak kita itu takut berdosa. Ada istri, nak ajar bahwa istrimu takut berdosa. Dengan dia tahu syok saja, tahu kan? Ya, secara sedar, wali bercakap secara sedar. Nah, hari ini memang umat hidup di atas tidak takut dosa kan? Nah, itu muhasabah kita. Umat, wali membahasakan umat. Berarti satu keadaan yang sangat besar. Satu kelompok manusia, makhluk Allah yang sangat besar, umat. Baginda Nabi SAW umumnya, nah, hidup dalam keadaan free, bebas daripada rasa berdosa. Tahu tak? Jika tidak dikawal, Masya Allah, hancur. Anak-anak jika tidak dikawal, hancur. Ibu bapa pun jika tidak dikawal, hancur. Sekarang, nenek-nenek pun TikTok. Betul tak? Ada tak? Tengok sudah. Gitu. Apa nenek-nenek sudah? Masya Allah. Nah, jadi semuanya perlu dikawal, betul? Anak-anak perlu dikawal. Ibu bapa perlu dikawal. Atuk-atuk perlu dikawal. Nenek-nenek perlu dikawal. Atuk-atuk perlu dikawal, tahu tak? Nah, jika tidak dikawal, karaoke dia di simpang ujung sana. Tua-tua sudah. Umur 50, 60. Karaoke lagi dia. Menari lagi. Dengan GRO dari Indon. Apa itu? Dangdut. Nah, itu kan. Masya Allah. Nah, jadi dalam arti kata yang lain,
semuanya perlu dikawal, betul. Umat yang sedang hidup, sedang menjalani kehidupan tanpa ada rasa takut kepada Allah SWT ini perlu diperbetulkan. Faham tak? Semua. Kalau disebut tadi secara rambang saja. Anak-anak, ibu bapa, atuk-atuk, nenek-nenek, semua perlu diperbetulkan. Kenapa? Karena umat sudah tidak ada lagi rasa takut kepada dosa. Ya kan? Nah, jadi kita berdepan dengan kehancuran. Sedikit demi sedikit hancur saja. Mau mengumpat, umpat saja. Mau fitnah, fitnah saja. Mau buat maksiat saja. Tanpa ada rasa takut berdosa. Enggak. Akhirnya mau jadi apa? Jadi itulah yang kita maksudkan tadi. Nah, kita perlu perlu ada pengawal, soalnya begitu kan. Nah, kita perlu ada pengawal kepada diri kita. Nah, pengawal itu adalah takut, rasa takut berdosa. Nah, nanti kita kaitkan dengan lemah iman lagi, itu lagi, macam-macam lagi, kan? Oh, Masya Allah. Rasa berdosa tidak ada. Mau bincang apa tentang kuat iman, lemah iman, betul kan? Kuat iman, lemah iman ini sebenarnya dalam soal lain, bukan dalam soal maksiat. Kuat iman, lemah iman ini dalam soal taat juga. Ya, dalam soal taat. Contoh, nah, dia boleh bangun sembahyang tahajud satu ketika yang oleh Allah susah dia mau bangun sembahyang tahajud misalnya. Nah, itu baru gambaran kepada kuat dan lemahnya iman. Betul? Nah, kuat lemahnya iman tidak boleh disandarkan kepada maksiat, tahu tak? Tapi kebanyakan orang sekarang dia sandarkan gitu, buat lemah iman. Bukan lemah iman, hakikatnya tidak beriman. Kan? Sebab itu menuntut kita taubat. Jelas ya? Nah, jadi sila nanti kau ada anak, berapa puluh pun anakmu. Berapa puluh? Kau ingat kilang kah? Kau tahu mau beranak sorang-sorang pun kau ingat senang kah? Anak kambing pun kau ingat senang kah dia mau beranak satu-satu pun? Teruk kau tahu kah? Jangan main-main kau. Kau ni asyik mau beranak banyak saja. Okey, berapapun anakmu sila, tanamkan. Ya, tanam benihnya. Benihnya nama takwa, benihnya nama khauf. Benihnya nama khauf. Nah, khauf itulah nanti memunculkan rasa dan perasaan takut berdosa. Ya. Nah, jangan macam kebanyakan orang yang kita lihat sekarang. Langsung tidak rasa takut apa-apa, tergedi-gedi saja. Jangan berdosa, tahu tak? Cukuplah dosa yang ada. Kalau berdosa, gitu kan? Jangan tergedi-gedi. Okey. Subhanallah. Jadi itulah pengajaran daripada hadis ini ya. Boleh harap kamu orang faham. Dan jika mau tulis pencerahannya, tulis pencerahan di tepi kitab. Tulis saja pencerahan tentang itu tadi. Ya. Okey. Terus kita. Seseorang bertanya kepada Hasan al-Basri. Ini tabi'in, al-Imam Hasan al-Basri. Wahabi sekarang mengkritik dia. Boleh terdengar satu ceramah. Siapa namanya? Maulana Asri namanya. Ini dia orang belajar di Pakistan juga. Semasa-masa Walid juga. Tapi dia orang belajar di tempat Wahabi. Nah, pulang membawa Wahabi dia orang itu. Nah, dia mengkritik Imam Hasan al-Basri. Kononnya Imam Hasan al-Basri itu tidak ada jalur. Katanya yang lain itu banyak jalurnya. Sufyan as-Sawri. Nah, mereka mendatangkan. Bohong saja. Tidak mungkin. Kenapa kita bilang tidak mungkin?
jika tidak ada jalurnya, jalur sanadnya, jalur keilmuannya, para ulama kita tidak mengangkat beliau. Betul kan? Mengangkat Hasan al-Basri sebagai pintu antara sahabat dengan tabi'in, bukan kita hari ini. Ya, bukan kita pada hari ini. Nah, ribuan tahun yang lalu para tabi'in sudah mengangkat pada waktu itu. Mengangkat beliau. Dengan wafatnya beliau, para tabi'in mengangkatnya. Terus sampai kepada kita. Tiba-tiba hari ini kelompok-kelompok Wahabi mengkritik Hasan al-Basri. Jalur mana kononnya? Nah, mereka tidak belajar menciduk-ciduk apa ya, ulama-ulama mereka ya. Ulama pun bukan ulama, tidak menepati ciri sifatnya seorang ulama. Albani misalnya. Kan? Ini fitnah, zaman fitnah. Walid bukan mau bercakap tentang itu. Yang Walid mau bercakap, tidak ada rasa takut berdosa. Tahu tak? Nah itu. Mengkhianati ilmu. Nah, satu hal yang sangat besar kemudaratannya. Dan sangat besar juga dosanya. Ya kan? Umat sesat di belakang hari kerana itu. Itu sangat besar. Tapi itulah yang sedang mereka lakukan tanpa ada rasa takut. Masya Allah. Okey lah. Nah, kita sedang bercakap tentang life. Kita bercakap tentang hidup di dunia sila sekarang. Ya. Takut azab neraka, nah itu isunya kita akan berdepan pada suatu ketika. Satu keadaan nanti. Faham kan? Takut berdosa berarti takut melakukan sesuatu yang boleh menjadi dosa. Nah itu maknanya. Beza tu. Beza kan? Nah, contohnya takut, sila takut mau jalan-jalan di depan ini pun takut. Takut orang nampak aurat kau. Nah itu takut berdosa. Faham kan? Takut azab neraka, kau jangan buka kau punya aurat. Nah itu. Jelas ya? Tidak sama, Pak. Sebab itu kita berbincang, isunya adalah perasaan. Ya. Azab neraka itu pasti. Takut berdosa itu isunya perasaan kita. Ada di dalam perasaan kita. Nah mungkin nanti sekali saja dia. Tapi poinnya itu, takut berdosa itu dulu. Nah lepas kau takut berdosa, baru ada cerita azab neraka, betul. Nah itu. Jika dosa pun kau tidak takut, macam mana kau mau cerita azab neraka? Dia tidak peduli pada neraka ke syurga kan. Dia tidak fikir bahawa syurga ke neraka. Dia fikir hidup. Sekarang hidup. Mau apa? Mau memuaskan. Ya, mau memuaskan dirinya. Betul kan? Jadi bolehkah takut kepada azab itu dikategorikan sebagai takut kepada Allah? Ya boleh. Tetapi ada perbezaan pendapat ulama. Mereka mengatakan azab itu makhluk Allah. Kenapa kau perlu takuti? Yang kau perlu takut itu Allah. Bahkan Allah mengajar kita di dalam Al-Quran, fala takhshawhum wakhshawni. Fala takhshawhum, jangan kau takut hum. Nah itu makhluk. Jangan kau takut kepada makhluk. Wakhshawni, takutlah kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi berdasarkan ayat itu, para ulama membezakan takut kepada Allah itu lain, takut kepada azab itu lain. Nah begitu. Faham tak? Nah. Itu nanti kita sampai perbincangannya itu, klasifikasi. Ya. Nah, poin yang penting sekarang adalah takut berdosa. Ya kan? Takut berdosa. Kita akan berhati-hati kan? Nah, orang yang takut berdosa, dia akan berhati-hati. Betul? Makanan, dia takut berdosa dengan sebab makanan. Nah, dia berhati-hati. Dengan pergaulan, dia takut berdosa dalam pergaulan, dia akan berhati-hati. Di mana syariat Allah tentang pergaulan? Oh, perempuan perlu begini, lelaki perlu begini. Nah, dia akan ikut. Berhati-hati, betul? Faham begitu? Nah, itu poin kita sekarang. Ya. Dalam arti kata yang mudah ya Sheila, karena pertanyaanmu sangat bagus. Dalam arti kata yang mudah ya, kau tidak akan rasa takut kepada Allah.
kau tidak akan sampai rasa takut kepada Allah, kau tidak akan sampai rasa takut kepada azab jika tidak ada dalam perasaanmu takut berdosa. Nah, itu saja. Faham tak? Nah. Jadi kalau orang bilang, oh aku takut kepada Allah, oh aku takut kepada azab, sedang dalam perasaannya tidak ada rasa takut berdosa, nah itu pembohongan, itu nifak namanya. Jelas ya? Nah, kita jangan nifak dengan Allah. Allah Maha Tahu, Allah Maha Alim. Nah, kita jangan sesekali nifak dengan Allah. Faham tak? Nah, nanti Allah zahirkan kepada kita, tunjukkan kepada kita di depannya, kita penuh dengan nifak saja. Masya Allah. Ya, silakan. Yes, yes, betul. Absolutely orang tidak. Kan? Sebab kalau dia ada dalam rasa dan perasaan dia, isu asal dasarnya dia tidak ada hubungan dengan Allah, itu isu dasarnya. Nah, bila dia tidak ada hubungan, berarti dalam soal-soal rohaniah tidak ada pada dia. Rasa dan perasaan dia tidak terkait dengan Allah SWT. Dengan Allah tidak terkait. Mana mungkin dia terkait dengan rasa takut berdosa. Itulah. Jadi cantiklah tu perbincangan kita, nanti kita nampak dalam bentuk yang global. Jadi munafik bagaimana? Sampai-sampai kepada isu perasaan pun kita faham, gitu. Perasaan mukmin begini, perasaan orang syirik begini, perasaan orang munafik begini, perasaan si fasik begini. Perasaan si fasik ini kita sedang bincang ni. Ini kita berbincang tentang langsung tidak langsung ya, secara langsung maupun tidak langsung, kita sedang berbincang rasa dan perasaan si fasik. Itu, ya kan? Jadi sampai-sampai ada ulama mengatakan orang fasik ni kadang-kadang maksiat memenanginya, kadang-kadang taat memenanginya. Kenapa kadang menang maksiat, kenapa kadang menang taat? Jawapannya karena dia masih ada rasa takut. Itu antaranya. Ya kan? Faham tak? Dia masih ada rasa takut. Sebab itu hari Jumaat dia pergi masjid juga. Walaupun 5 waktu lain dia tidak peduli. Kan? Dia masih ada rasa takut. Jadi maksudnya di sini adalah seperti kita sebutkan tadi, rasa takut itu boleh menjadi motivasi yang menyelamatkan kita daripada terus hanyut, tenggelam, mabuk ketom, macam-macam. Boleh clear macam ni? InsyaAllah, mudah-mudahan. Macam mana mau masuk rasa takut? Macam mana mau masuk rasa takut berdosa dalam hati kita, dalam rasa dan perasaan kita? Nah, itulah pentingnya kamu orang belajar kerohanian dan belajar mengamalkan zikir nafsi. Nah, itu pentingnya. Zikirnya itu satu, keadaannya ada 7. Nah, berarti kita akan belajar 7 keadaan. 7 keadaan itu salah satunya adalah keadaan-keadaan bagaimana kita mau masukkan dalam hati kita itu ini. Bagaimana kita mau buang daripada hati kita itu ini. Nah, itu yang kita belajar daripada keadaan-keadaan itu. Paham tak? Jadi tidak tahu siapa yang buat, siapa yang tidak buat. Siapa yang buat, insya-Allah dia sendiri akan dapat pengetahuan. Oh, ini boleh diletak di tepi. Ini boleh dimasukkan. Ini boleh letak dalam kepala. Ini kena letak luar daripada kepala. Letak luar daripada fikiran. Ini perlu masuk dalam fikiran. Faham tak? Nah, itulah yang dipening. Yang pening orang-orang psikologi barat pening itulah. Mereka pun ada kaedah. Ini boleh difikir, ini jangan difikir. Kan? Tetapi dalam konteks manusia banyak, mana mereka tahu yang ini boleh difikir, yang ini jangan difikir. Dia masuk semua dalam kepala, masuk depression jadinya, stres, sakit jantung, mati. Nah, itu saja kan. Islam mengajar kaedah itu lebih awal sebenarnya. Nah, inilah yang kita sedang belajar sekarang. Sekurang-kurangnya, nah kita tahu bagaimana mau mengeluarkan rasa dan perasaan yang salah, yang tidak betul, yang merosakkan kita. Nah, nanti kita masukkan ke dalam hati kita rasa dan perasaan yang benar. Contoh apa rasa perasaan yang benar itu? Rasa takut berdosa. Nah, itu rasa dan perasaan yang benar.
Faham tak? Nah, begitu. Manjada wajada. Siapa yang bersungguh-sungguh dia akan berjumpa. Siapa yang main-main kan tu ya nanti. Okey. Nah, seseorang bertanya kepada Hasan al-Basri. Gelarnya adalah Abu Sa'id. Jadi orang panggil Hasan al-Basri Abu Sa'id. Bagaimana kami harus bersikap? Nah, nampak ke pertanyaan? Bagaimana kami harus bersikap? Nah, keluar perkataan sikap. Sikap ini merupakan elemen daripada syakhsiyah, betul kan? Elemen daripada personality, elemen daripada kepribadian. Ya. Nah, itu penting semua kamu orang yang perlu ingat ya. Jangan sampai nanti terpaksa kita ulang-ulang cerita, dan masa kita tidak cukup. Sikap. Jadi katanya Abu Sa'id, bagaimana kami harus bersikap di hadapan majlis, bukan di hadapan ai di dalam, di hadapan ai di dalam majlis suatu kaum. Majlis satu kaum ai kelompok. Kaum di situ merujuk kepada makna kelompok. Nah, oleh cerita kemarin dulu kebiasaan masyarakat Arab, nah, dia menggunakan istilah ya qaumi, gitu kan? Nah, yang berbicara kepada kami tentang harapan ai yakni raja. Nah, itu sifatnya raja. Nah, itu bagian daripada sifatnya takwa, berada di bawah khauf, selepas takut. Nah, harap. Jadi orang bertanya kepada Imam Hasan al-Basri, dan mungkin saja dia pernah terlibat dengan satu majlis yang membincangkan tentang harap, membincangkan tentang sifat harapan, sifat harap. Nah, sama macam kita juga kan? Kita pun berbincang satu. Nah, mereka pun melalui hal yang sama mungkin. Nah, ketika dia berada dalam majlis itu, nah, syekhnya, gurunya sedang membincangkan tentang topik roja misalnya. Jadi dia dengar. Okey. Sehingga hampir-hampir hati kami terbang, katanya. Sehingga hampir-hampir hati kami terbang, majas kepada apa ya? Majas kepada, ada dalam syarah mengatakan majas kepada tidak mau buat kerja lagi sudah, tidak mau beramal lagi sudah. Maksudnya begitu, ya. Jadi terbang di sini perkataan dia dalam teks Arabnya pun istilahnya adalah apa nama tair. Tair itu artinya terbang seperti burung, ya kan? Toyur. Nah, itu. Jadi sehingga hampir-hampir hati kami terbang. Maknanya apa ya? Macam kita dengar tentang syurga, ya. Dengar tentang syurga. Nah, kita rasa macam, oh, mau berada dalam syurga begitu. Kenapa panggil apa? Jangan kita nak panggil itu. Hah? Hati berbunga-bunga. Dalam hati ada taman. Nah, itu Mat Bangla punya ayat. Hah? Ini kan? Nah, itu maksudnya. Bukan terbang itu. Terbang artinya mereka merasakan syok dengan seperti kita sedang bercerita dengan syurga. Nah, kita akan rasa macam syok saja berada dalam syurga begitu kan? Betul kan? Nah, itu majasnya kepada perkataan terbang itu. Nah, jadi pandai-pandai kamu orang lah, mau apa? Khayal kah? Imajinasi kah? Imajinasi kan? Nah, itulah perkataan letak. Kalau letak Melayu terbang dengan.
Kerana kita melayuhkan perkataan Arab tu di sini terbang. Macam mana nak terbang pula? Sehingga hampir-hampir hati kami terbang. Nah, lebih baik kita letakkan imagination. Boleh? Imagination itu apa? Lah ni semua bahasa kita pun imajinasi dah. Menghayalkan. Berkhayal. Boleh tak? Asyik boleh. Cuma asyik ni ialah kita fokuskan kepada inilah depa dicerita tentang raja, tentang sifat harap itu. Jadi depa asyik dengar asyik dengan cerita tu lah. Boleh juga lah kan? Boleh. Semua imajinasi dia image. Dia gambaran. Asyik munasabah juga. Asyik dengan syok. Sebab apa dia asyik? Sebab dia syok. Fana tak boleh. Fana tak boleh masuk di sini. Perkataan fana. Fana tu besar isu dia. Fana tu isu besar lagi. Okey. Boleh setakat itulah. Bukan payah pun. Jadi mereka bertanya kepada Abu Sa'id bagaimana kami harus bersikap di hadapan majlis suatu kaum yang berbicara kepada kami tentang harapan yakni raja, hingga hampir-hampir hati kami terbang. Jadi apa dia nak beritahu kepada Abu Sa'id, Imam Hasan Al-Basri, dia dengar satu ceramah, tentang raja ni, tentang sifat raja ni. Nah, sampai-sampai dia rasa macam dia begitu asyik. Begitulah maksudnya. Okey. Ia menjawab, Abu Sa'id, Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala menjawab, demi Allah katanya, kamu berkumpul dengan suatu kaum yang membuat kamu takut, tetapi kemudian kamu merasa aman adalah lebih baik bagi kamu. Ayat takat itu dulu. Kata Abu Sa'id, Imam Hasan Al-Basri, demi Allah katanya, kamu berkumpul dengan satu kaum dengan konteks yang kita sebutkan tadi, kaum yang membuat kamu takut, kemudian kamu merasa aman. Maknanya dia duduk dalam satu majlis, daripada majlis itu dia dengar dia rasa takut dia rasa takut, dengar tentang azab, dengar tentang siksa, dengar tentang dosa, dia rasa takut kan. Kemudian anda merasa aman, keluar daripada majlis, hilanglah takut tadi tu. Takut dalam majlis tu saja. Faham Faham keadaannya? Okey. Adalah lebih baik bagi kamu. Kata Imam Hasan Basri, itu lebih baik bagi kamu. Ya. Hari ini kita duduk dalam majlis, kita rasa takut, rasa Masya Allah, rasa berdosa, rasa begitu, rasa yang baik-baik itu. Masa dalam majlis, keluar majlis jadi hantu. Pergi kolong teh, dalam majlis taat, keluar majlis lambung pergi cari macam-macam. Okay? Itu contoh. Jadi mungkin ini adalah fenomena. Fenomena artinya sesuatu yang berterusan kepada kita begitu. Jika itu dilihat sebagai satu fenomena, maka itu adalah fenomena yang baik. Imam Hasan Al-Basri mengatakan itu adalah satu fenomena yang bagus untuk kita. Lebih bagus untuk kita. Daripada, ada daripadanya nanti ke depan. Faham tak? Macam Mizi. Dengar majlis takut berdosa. Allah. Nanti dia balik ke pondok esok, dia pergi buat hantu dia. Itu pun masih, kata Imam Abu Sa'id ini, masih lagi, itu lebih bagus katanya. Daripada hantu terus. Begitu kan. Tapi walaupun begitu, Walid pertimbang sudah sekarang, macam mana Mizi ni. Dia belum bagi jawapan. Kau sudah kasih jawapan ke kepada Buya? Dia datang sekejap lagi. Okey. Daripada yang kita sebutkan ni, daripada jawapan lanjut Abu Sa'id, daripada menyertai kaum-kaum
yang membuat kamu aman. Yang membuat kamu aman. Aman di sini maknanya happy. Ya. Aman di sini maknanya happy. Maknanya seronok. Ya. Itu. Apa betul lah? Okey, Walid ulangkan. Demi Allah, kamu berkumpul dengan satu kaum yang membuat kamu takut. Nah, dengan bercakap-bercakap, bercerita membuatkan kamu takut. Tetapi kemudian kamu merasa aman. Lepas kamu takut, nah kemudian kamu happy macam biasa. Adalah lebih baik bagi kamu daripada menyertai kaum-kaum yang membuat kamu aman. Tetapi kemudian kamu ditimpa rasa takut. Apa maksudnya? Nah, maksudnya begini ya, perhatian ya, babit di tepi, pencerahan. Nah, lebih baik kita takut sekarang. Kemudian kita rasa aman. Daripada kita di suatu ketika tua sudah, tidak mampu sudah, tidak larat sudah, tidak berupaya sudah. Nah, kita mau rasa takut. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Faham tak? Boleh faham tak itu? Bahasa mudahnya, kita perlu rasa takut sekarang. Ya. Berbanding rasa aman. Jangan kita sekarang rasa aman, nah nanti di hujungnya kita rasa takut. Mau buat apa lagi kalau rasa takut? Nah contoh, umur Walid sekarang. Kalau ada rasa takut, mau buat apa? Mudah-mudahan takut itulah yang menyelamatkan. Ya kan? Mau buat yang lain bagus-bagus tidak berkesempatan sudah. Faham kan? Nah itu. Jadi maksud mudahnya kita berasa takut sekarang. Takut itu memotivasikan kita untuk melakukan banyak kebaikan-kebaikan. Berbanding kita rasa aman sekarang. Faham kan? Nah orang yang merasa aman sekarang itulah orang yang tidak merasa takut. Nah, sampai di satu posisi, umur 50, umur 60, umur 70 mungkin, baru ada rasa takut misalnya. Walaupun pada dasarnya mustahil saja kan. Nah, kita bimbang, kita asyik, seronok, aman. Nah, tiba-tiba mati saja. Mati dalam keadaan tidak ada rasa takut di dalam hati kita. Macam mana itu kan? Nah, itulah maksudnya. Jadi kamu orang mau dhabit pencerahan macam mana? Dhabit itu. Nanti kamu orang keliru. Jadi seolah-olah pertanyaan ini Abu Sa'id, Imam Hasan Al-Basri menjawab, biarlah kita belajar takut sekarang. Ya. Daripada kita belajar takut di penghujung usia kita. Nah, seolah-olahnya begitu. Jadi biarlah kita belajar, kita takut sekarang. Jangan kita takut kemudian. Ya. Nah, sekarang kita takut. Mudah-mudahan kemudian kita aman kan? Tapi kalau sekarang kita aman, kita rasa aman, buat apapun tanpa ada rasa takut. Nah, mungkinkah kita di penghujungnya nanti kita akan ada rasa takut? Walid, pengalaman Walid. Pengalaman ini pengalaman ya, bukan fakta hukum ya, pengalaman. Nah, orang tua sudah masih buat maksiat bah. Patutnya lebih-lebih lagi takut pada waktu itu kan. Nah, mereka buat maksiat saja. Nah, sementara yang taat, tua baru dia taat, masa muda makan rasuah lah, itulah, inilah, khianat lah, menipu lah, zalim lah. Tua baru dia datang masjid. Nah, mungkin boleh katakan kemungkinan, mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada mereka. Tapi dari sudut kajian, mereka datang ke masjid bukan ada rasa takut di dalam hati mereka. Mereka datang untuk memberitahu kepada orang mereka adalah civilian, mereka adalah orang awam. Paham tak? Nah, itu saja. Pun begitu, mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada mereka. Paham tak? Nah. Ketika dia kerja makan rasuah begitu, makan rasuah begini, zalim begitu, zalim begini.
tua dia baru datang masjid dia, pegang tasbih dia. Kerja apa? Oh dulu dia polis. Kerja apa? Oh dulu dia custom. Kerja apa? Oh dulu dia immigration. Sekarang paham tak? Nah, Walid bukan bercakap dengan sangka buruk ya. Ini andaian. Nah, sewaktu mereka bekerja, mereka aman. Mau buat apapun tidak kisah bang. Makan rasuah kah itu kah ini kah zaliman. Aman. Nah, apakah pada ketika mereka di posisi usia yang begitu akan ada rasa takut di dalam hati? Nah, sebab itu boleh bilang mustahil. Ya. Kenapa? Para ulama membincangkan begitu. Antaranya ialah Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam Ihya Ulumuddin. Nah, sebab itulah kesimpulan para ulama, sifat sama ada sifat takwa dari 1 sampai 9 itu perlu ditanam, perlu dibina, perlu dibentuk di dalam rohaniah kita, di dalam rasa dan perasaan kita. Paham tak? Nah, adapun membina, membentuk, tanam, bina, bentuk itu mengambil masa yang panjang, bukan mengambil masa yang pendek. Rahmat Allah Subhanahu wa taala sajalah yang menyebabkan masa yang singkat hal itu boleh berlaku. Adapun pada adatnya, nah mengambil masa yang panjang. Paham tak? Nah, Allah mendalilkan itu di dalam Al-Quran. Macam mana dalilnya? Walakin ba'udat alaihimus syuqqah. Jika kemenangan itu, kejayaan itu mudah, dekat, nescaya semua orang mengikutmu wahai Muhammad. Tetapi kejayaan itu adalah sesuatu yang jauh dan susah. Nah, walakin ba'udat, tetapi kejayaan itu jauh. Walakin ba'udat alaihimus syuqqah, dan di atasnya penuh kepayahan. Faham tak? Nah, jadi kau mau taubat saja penuh kepayahan. Kau mau apa? Seluruh sifat yang kita sebutkan. Kau mau sabar saja penuh kepayahan. Kau mau syukur saja penuh kepayahan. Kau mau khauf saja penuh kepayahan. Sampai redha, tawakal mah penuh kepayahan. Betul kan? Nah, tiba-tiba dia dalam tempo yang begitu dekat. Tidak mungkin. Sebab itu para ulama mengajar kita, jangan apa ya? Jangan berdosa, soalnya begitu. Ya kan? Jangan berdosa. Jangan kita suka dengan dosa, jangan kita berdosa. Takut nanti kita tidak punya kesempatan untuk membina takwa kepada Allah SWT. Kita tidak punya kesempatan untuk rasa takut berdosa itu. Nah. Jelas ya, Mizi? Nah, sebab itu Walid selalu, aku teriak-teriak saja dengan Mizi ini. Aku cakap macam-macam, aku cakap. Nah, kerana aku tidak mau Mizi nanti pada suatu ketika kau menyesal. Tidak sempat membina takwa. Walid suruh bina sekarang, kau langgar juga. Bina kau langgar, kau langgar. Mana? Kau paham tak? Nah, itu. Ya Allah, takut ya. Jadi ada juga pandangan-pandangan mengatakan, apabila kita tidak ada takut berdosa, nah itulah tanda kita mewarisi iman orang-orang munafik. Ada juga pendapat begitu. Kita tidak mewarisi imanul mukminin, ya kan? Kita tidak mewarisi iman orang-orang beriman. Kita tidak mewarisi iman yang sebenar, iman hak. Nah, kita takut yang itu. Jika kita tidak mewarisi iman orang-orang yang benar, orang yang beriman, iman siapa kita warisi? Kita mewarisi iman orang-orang syirik, orang-orang munafik, orang-orang fasik. Kan? Sedangkan kita bekerja keras untuk keluar daripada posisi-posisi iman begitu. Kita mau berada di posisi iman hak, iman yang benar, iman yang berdiri di atas paksi sidq wal ikhlas.
Iman yang berdiri di atas paksi dasar sidik, benar, wal ikhlas. Bukan iman yang berdiri di atas dasar syirik, dasar nifak, dasar fasik, yang pada hakikatnya tidak beriman, bah. Yang syirik dengan nifak itu kan pada dasarnya kafir itu. Yang masih dikatakan beriman, nah itu saja, yang fasik itu saja, betul kan? Nah itu pun berdasarkan kepada kecenderungannya. Allah, ya Allah, takut bah sebab mau mati sudah. Boleh takut bah, betul? Mau mati sudah ni. Nah jadi Jul, lebih baiklah kita takut sekarang Jul. Kita bina takut sekarang, kita bentuk rasa dan perasaan kita takut berdosa sekarang. Mudah-mudahan kita aman nantinya, ya, di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita sekarang aman, lalai, tiba-tiba mau mati sudah, baru mau rasa takut. Susah sudah Jul, susah. Ya, susah. Allahumma ighfir lana ya Allah. Waghfir li ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij lana ya Allah, farrij li ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Warham lana ya Allah. Warham ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pikir ini saja pun kita rasa macam sesak sudah, ya kan? Jadi sebab itu boleh ingatkan. Kami bercakap berdasarkan pengalaman pada kamu orang anak-anak. Ya. Jadi pengalaman itu sesuatu yang boleh membantu kita, kan? Nah, pengalaman itu bahagian daripada kearifan kita. Nah, jadi tahu saja kita, nampak saja kita betapa ruginya. Sekolah tidak membina takwa, tidak membina takut kepada berdosa. Kalau ada pun pengajaran saja, kan? Bukan doktrin, bukan tarbiyah. Nah itu di sekolah. Ibu bapa lagi-lagi lah sibuk kerja itu, sibuk kerja ini, dia pun tidak, kan? Nah, akhirnya kita terabai saja semua. Susah. Jika dia ada rasa takut berdosa, jadi senang kita tunjukkan itu berdosa. Oh, ya kah? Jika dia tidak ada rasa takut berdosa, kita tunjuk itu berdosa. Kenapa? Mengapa? Untuk apa? Banyak soalnya, kan? Betul. Paham kan ini? Oh, banyak basongnya, kau tahu kah? Kenapa kena tutup? Kenapa? Satu perempuan tu, orang Kelantan kah dia? Yang rambut perang tu. 40 lebih sudah umurnya. Orang bercakap tentang apa ya? Orang kritik kena dia tidak solat, tentang solat, mula-mula tentang solat. Aku peduli apa? Aku nak solat, kau tidak solat. Kubur kau, kubur aku lah. Aku tahulah mau cakap dengan Tuhan macam mana. Dia cakap begitu. Dia cakap Kelantan pula. Dia cakap apa nama dia? Ada yang rambut perang tu, perempuan tu, dia meniaga kosmetik ni. Sekali dengan Veda, Kuda, Dajjal, Pelak semua tu, buat tu. 4-5 orang tu. Ada baru ni kontroversi golek punggung tu. Aduh. Yang golek-golek punggung, kan. Punggung besar-besar, berdabak semua orang. Miri cukup syok nak tengok punggung tu. Ya Allah. Fitnah pada umat lah. Mungkin kita orang tua yang ni kita faham mopak mengawak ni generasi anak yang tak tahu apa. Depa boleh siapa kami tak boleh. Why? Kenapa perlu tutup? Tu dia rambut perang. Jadi role model, jadi model kepada kesesatan. Lepas tu datang kita nak beritahu ini berdosa. Macam mana nak masuk kepala? Faham tak? Apalagi yang tidak pernah ditanam oleh ibu bapa kah, oleh guru kah, ya, sampai menumbuhkan rasa takut berdosa. Nah, dia banyak sangat songih soalan-soalan itu kan.
Masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Hari itu ada satu kontroversi. Sajalah baca artikel. Tapi tak boleh cerita lah. Budak anak-anak ni. Bukan orang tak sampai fikir tu. Jangan. Okey. Jadi penting kan. Jul, kau faham kan Jul? Nah kalau faham nanti kau punya isteri, kau punya anak. Antara perkara yang perlu ditanam itulah takut berdosa. Jangan. Nah jika dia ada rasa takut berdosa, dia pun tidak teriak-teriak pada kau. Tahu tak? Dia teriak-teriak, kau lambat pulang. Kemana kau? Janda mana kau pergi? Kau belanja? Kita tidak sempat cakap lagi dia. Janda mana itu ini. Pandai saja dia, tahu tak? Nah, orang perempuan kau jangan main-main Jol. Aku tahu bah. Aku bini banyak. Pengalamanku. Kan? Macam-macam lah. Aku mau cerita pun nanti bini aku marah saja. Pulang nanti dia cubit aku dari kaki, dari atas sampai dia cubitnya aku. Tahu tak? Kau lupa beli Maggi saja. Dia mengamuk kau. Kau macam-macam masalah. Aku mau cerita pun tidak tahu. Yang ku tahu macam-macam masalah saja. Aku ni sampai beruban ni, sampai semua putih-putih ni, bini punya pasal kau tahu tak? Betul boh. Kalau ikut umur aku baru berapa saja. Okey lah. Ketika Sayyidina Umar ibnu Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ditikam. Nah ini sirah yang apa ya, yang penting di dalam sirah Islam. Nah sirah itu penting ya sebenarnya. Sirah sejarah adalah sesuatu yang sangat penting. Sebab itu kita saja tidak berkesempatan. Kita rugi masa banyak sudah. Bukan rugi masa. Mau cakap macam mana ya? Struktur pengajian kita jadi kelang kabut. Nah itu kamu orang pun tahu sudah. Boleh cakap sudah itu hari ya. Jadi wali tidak boleh masukkan ini, tidak boleh masuk itu, tidak boleh masuk ini. Karena kamu orang datang dengan asas yang kelang kabut. Faham kan? Nah jadi wali terpaksa begini saja. Okey, sampai di sini begini saja. Sampai di sini begini saja. Nah kalau kita teruskan nanti jadi overload, tahu kah? Overdose. Overdose. Nanti rantau jadi pening saja. Goyang gitu kepalanya. Kalau orang tahu overdose bah ilmu maklumat yang dimasukkan. Jadi tidak boleh begitu. Faham tak? Tapi tidak apalah. Kita bina lah, kita bentuk lah. Tapi sirah, sejarah adalah sesuatu yang penting. Bahkan ada pandangan-pandangan pemikir Islam mengatakan sejarah adalah ruhnya bangsa. Ruhnya sesuatu bangsa, ruhnya perjuangan sesuatu bangsa. Sejarah. Nah, sebab itu kita jangan lupa sejarah, tahukah? Dan musuh-musuh kita, musuh-musuh umat Islam ini, Barat kah, apakah? Nah, mereka akan cuba sedaya upaya untuk putar balik sejarah. Ya? Sejarah kemerdekaan negara kita. Nah, siapa yang tulis? British yang tulis. Kan? Kalau ada pun orang-orang yang tempatan yang menulis, pemikiran mereka cenderung kepada British, cenderung kepada penjajah. Nah, karena itu mereka melabelkan orang-orang yang memperjuangkan kemerdekaan, betul-betul memperjuangkan kemerdekaan, mereka melabelkan sebagai pemberontak. Betul. Nah, orang baca sejarah itu, buku sejarah yang diajar di sekolah itu. Abdurrahman Limbung, Datuk Maharaja Lela, Tuk Janggut, kan? Nah, ini semua dilabelkan sebagai pemberontak. Ditangkap, dipenjara, dibunuh dan sebagainya. Pada mereka lah pejuang-pejuang kemerdekaan. Mereka ini adalah tuk-tuk guru daripada pondok-pondok. Tahu tak? Tuk Janggut misalnya. Namanya apa? Mat Hasan. Nah itu tuk guru pondok dia.
Faham? Jadi penjajah sangat marah kepada mereka. Kenapa? Karena mereka memfatwakan. Mereka mengeluarkan fatwa, siapa yang mati menentang penjajah Inggris ini mati syahid. Nah, itu fatwa itu. Tahu kan? Nah, karena itu penjajah marah. Sejarah diputar belitkan begitu begini. Pembuka Kuala Lumpur adalah Yap Ahloi. Mana Yap Ahloi buka Kuala Lumpur? Nampakkah sejarah diputar belitkan? Yang buka Kuala Lumpur adalah nama apa? Abdullah apa? Abdullah Hukum. Nah, itu contoh. Nah, sejarah diputar belit. Nah, akhirnya generasi-generasi seperti kamu orang tidak tahu. Tidak tahu apa sejarahnya. Kan? Tidak tahu apa cerita sebenarnya. Kan? Tiba-tiba tanah Melayu, tiba-tiba jadi Malaysia. Kenapa tanah Melayu? Nah, kamu orang tidak tahu sejarahnya. Paham enggak? Habis. Kita punya apa ya? Ruh bangsa, ruh perjuangan tiada sudah. Sama saja, di mana-mana pun sejarah diputar belitkan. Jadi kita hilang semangat, kita hilang jati diri, kita hilang keyakinan bahawa bangsa kita, aku cakap bangsa malam ini, ya, bangsa kita lebih terror lagi daripada Barat. Bangsa kita lebih terror daripada Portugis. Portugis pandai buat senjata kerana serompak senjata kita. Tahukah? Portugis jual kepada Jerman. Jerman pandai buat senjata kerana beli teknologi senjata daripada Portugis. Portugis rampas daripada orang Melayu. Mana kamu orang tahu sejarah? Kalau aku tanya Rosli Dobi siapa pun kamu orang tidak tahu. Tahukah Rosli Dobi siapa? Orang tidak tahu. Satu lagi nama, Sultan Zainuddin. Sultan Zainuddin apakah namanya? Itu pun pejuang-pejuang kemerdekaan itu juga. Nah, jadi perlu belajar, tahukah? Nah, apalagi atas nama Islam, berarti perlu belajar sejarah Islam, betul. Nah, antaranya adalah inilah sejarah Khalifah Umar ibn Khattab. Ini Khulafaur Rasyidin dia, salah seorang Khulafaur Rasyidin. Ya, peristiwa Khalifah Umar ditikam, ya, oleh Abdurrahman bin Muljam. Betul kan? Abdurrahman ibnu Muljam, nah, seorang munafik itu. Oke, jadi bukan kita mau cerita sejarahnya ya, kita mau cerita periwayatan apa yang manfaatnya terkait dengan pengajian kita. Katanya ketika Sayyidina Umar ibn al-Khattab ditikam, jadi tikam dari belakang ketika solat subuh ya. Menjelang kematiannya, saat dia menjelang kematian. Nah, menjelang kematian itu kalau dalam bahasa kebanyakan dia disebut sakaratul maut, gitu kan. Naza, bahasa kita adalah naza. Itu lazim kita gunakan. Sedangkan naza itu bukan bahasa kita, bahasa Arab juga. Sakaratul maut pun bahasa Arab juga. Jadi bahasa Melayu tidak ada, ya, melainkan menjelang kematiannya. Nah, itu bahasa kita. Nah, ketika dia sedang naza, ketika dia sedang sakaratul maut itu, ia berkata kepada putranya. Dia bercakap dengan putranya. Siapa putranya? Abdullah. Yang masyhur di kalangan putra Sayyidina Umar adalah Abdullah. Dia berkata kepada putranya, Abdullah, celakalah engkau. Ya, celaka di sini bukan maksud kecelakaan, tetapi celaka di sini bermaksud marah. Berarti Umar marah kepada anaknya. Khalifah Umar ibn Khattab, sahabat baginda Nabi SAW ini marah kepada anaknya. Celakalah engkau, katanya. Bukan celaka kita ya, bukan celaka dalam bahasa kita ya. Dalam bahasa Arab, perkataan itu merujuk kepada marah. Okey.
Letakkan pipiku di atas tanah, katanya. Letakkan pipiku di atas tanah. Bukan pada ibumu. Bukan letak di atas riba ibumu. Fahamkah ceritanya? Jadi Abdullah mengangkat kepala Umar, ayahnya, letak di atas paha ibunya. Ibunya menangis ketika itu. Aku berdosa dengan kau, wahai Umar. Aku berdosa dengan kau, wahai Umar. Aku banyak bebel kepada kau. Aku banyak begitu, aku banyak begini. Dalam riwayat ceritanya begitu. Sebab itu bini-bini, isteri-isteri, kena ingat itu semua. Jangan ingat dia bebel suami, dia dapat pahala. Kau faham, Pas? Faham betul? Aku jangan bebel bahasa Anjung tu. Nanti lagi kurus dia. Kurus sudah. Dia pun kaya sudah sekarang. Dengar kerja cuci-cuci pinggan di restoran. Allah. Mudah-mudahan dia menjadi orang yang menjaga solatnya. Amin ya rabbal alamin. Okey. Jadi bebel lah isteri Sayyidina Umar ni. Mau meninggal Sayyidina Umar pun dia bebel-bebel juga. Aku minta maaf pada kau. Aku minta ampun pada kau. Aku bersalah banyak. Aku begitu, begini. Sampai-sampai datang anaknya Abdullah. Ibu, diamlah. Ya. Anaknya, anak Sayyidina Umar yang bernama Abdullah datang kepada ibunya. Ibu, diamlah. Ini bukan masanya untuk membebel. Sampai-sampai Abdullah menyebutnya begitu. Itu riwayat yang sahih, tahu tak? Riwayat itu direkodkan, dirakamkan. Bukan rakam macam sekarang, direkodkan. Okey. Jadi si Umar, Sayyidina Umar ternyata memarahi putranya, anaknya, kerana meletakkan kepalanya di apa ya? Di membantalkan paha ibunya, begitu. Sedangkan Sayyidina Umar tidak mau itu. Sayyidina Umar mau pipinya dikenakan ke tanah ataupun ke pasir. Kemudian katanya, celakalah aku jika ia tidak menyayangiku. Celakalah aku jika bumi, tanah tidak menyayangiku. Nah, itu maksudnya. Jika ia ai tanah atau bumi. Nah. Jadi asar, ini dipanggil asar ya, bukan hadis ya, ini dipanggil asar. Asar ini menunjukkan Umar, Sayyidina Umar ibn Khattab, seorang yang mempunyai rasa dan perasaan takut berdosa. Betul? Nah itu, jelas, asar ini sangat jelas. Beliau adalah Khulafaur Rasyidin, seseorang yang kita boleh mengambil teladan daripadanya. Boleh mengambil contoh. Baginda Nabi menunjukkan begitu. Ya. Ashabi kan nujum, kata Nabi SAW. Sahabat-sahabatku itu, nah khusus Khulafaur Rasyidin, kan nujum, umpama bintang di langit. Umpama bintang. Berarti boleh diambil buat panduan, teladan dan sebagainya. Nah ini Umar, Khulafaur Rasyidin. Boleh kita ambil buat teladan. Teladan apa yang kita mau lihat di sini? Betapa dia takut berdosa. Nah itu teladannya. Itu teladan yang sangat besar. Seorang khalifah dia. Kalau sekarang khalifah itu mungkin bukan raja, Pak. Khalifah bukan raja. Raja ada negeri-negeri yang kecil-kecil itu saja. Khalifah ini mewakili umat muslimin seluruh dunia. Nah itu khalifah. Ya. Ada 5 kekhalifahan menurut pendapat ulama. Ya. Pertama Rasulullah, kedua sahabat, 6 kekhalifahan. Ya, pertama Rasulullah, kedua 4 sahabat, 5 sudah, dan terakhir adalah Al-Mahdi. Berarti 6. Faham tak? Nah itu kekhalifahan, khalifah. Khalifah dengan makna mereka mentadbir dunia.
Seluruh dunia Islam tunduk di bawah kekhalifahan itu. Ya, pahamkah? Seperti mana umat tunduk kepada Rasulullah dimanapun. Kemudian datang khalifah yang 4, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Umat tunduk kepada mereka dimanapun. Nah, habis ketika itu datang walaupun disebut sebagai khalifah, hakikatnya bukan kekhalifahan sudah. Dinasti jadinya. Kan? Dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah, dinasti. Nah, khalifah akan datang semula adalah Al-Mahdi Al-Muntazar. Nah, ketika itu umat Islam nanti semua tunduk kepadanya, berbai'ah kepadanya. Nah, itu khalifah. Nah, berarti Sayyidina Umar ini adalah khalifah. Dunia Islam keseluruhannya tunduk kepada beliau. Nampakkah? Jika dia mau kaya, satu dunia boleh hantar dia duit, kaya dia apa? Mereka mewarisi Rasulullah SAW. Sederhana saja. Kan? Dalam riwayat ketika dia menjadi khalifah, dia masih makan roti cica dengan sahabat-sahabat di atas pasir. Nah, itu karena itu siapa? Wakilnya Rom itu, siapa namanya? Yang datang dia tidak mau pulang ke Rom. Ya, ketika dia mencari khalifah, sedang Sayyidina Umar sedang tidur di masjid, berlapik tangan saja. Aku mencari khalifah. Orang tengok dia, orang tengok. Dia tidak kenal bahwa yang sedang tidur itu khalifah kah? Tolong tunjukkan di mana khalifah kamu. Orang mau tunjuk, masih teragak-ragak begitu kan. Akhirnya orang bertanya, kau tidak kenal khalifah? Tidak. Tapi aku dengar khalifah kamu orang sangat hebat. Ini. Sedangkan aku mencari di mana rumah yang hebat, tidak ada. Nah, orang tunjuk, itulah khalifah. Rebah dia di situ. Siapa namanya tu? Wakil Rom. Dan dia tidak mau pulang ke Rom. Terus mengabdikan diri dia kepada khalifah. Apa namanya? Tidak ingat. Nah, itu mendupa sejarah juga, Pak. Tapi itu sejarah kita, sejarah Islam. Ya. Itu. Allah, Masya Allah. Nah, itulah Sayyidina Umar. Masya Allah. Nah, kita ambil sebagai teladan. Apa teladannya? Teladan dia mempunyai perasaan takut berdosa itu. Dia mempunyai perasaan takut itu. Ya, kuat dalam dirinya. Sampai-sampai ketika sakaratul maut, anaknya meletakkan kepalanya di atas paha ibunya. Dia marah kepadanya. Letakkan kepalaku di tanah supaya pipiku kena tanah. Aku takut pipi itu, aku takut tanah itu tidak menyayangiku. Begitu kan maksudnya kan? Celakalah aku jika ia tidak menyayangiku. Jika ia, tanah itu, bumi itu tidak menyayangiku. Nah, jika kita pernah ada rasa takut begitu. Takut bumi yang kita pijak tidak menyayangi kita. Pernah ada kah? Walaupun tidak ada, aku lupa saja. Udara yang kita sedut, takut dia tidak menyayangi kita. Kan? Allah, ya Allah. Jauh kita dengan Umar. Kan? Sangat jauh. Kalau kita mengukur menggunakan takwa, maka takwa Umar itu dengan kita jauh langit dengan bumi. Karena itu Allah menggelarkan mereka, memberi gelar kepada mereka, radhiyallahu anhum wa radu an. Kau tengok saja kami kan, nah, dia fikir bahwa dia takut bumi yang dia pijak itu tidak sayang kepada dia. Kau pernah fikir bumi tidak sayang kepada kau, bumi benci kau? Tidak sayang artinya benci. Kau pernah fikir bumi benci? Berapa kali kau fikir setahun? Kau berapa kali fikir setahun? Dina? Nah, bahkan kita tidak fikir, itu kan. Bumi makhluk Allah SWT hidup serupa saja kan. Nah, berarti dia boleh benci, dia boleh sayang, betul. Jadi bayangkan bumi benci kita. Kan? Bayangkan udara yang kita sedut untuk hidup ini benci kita. Masya Allah.
Bayangkan apa saja yang kita gunakan, makhluk Allah Subhanahu wa taala ini benci kepada kita. Bayangkan. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sampai ke situ Sayyidina Umar punya pikir ya. Nah, bukan apa ya? Kerana dalam hatinya ada rasa takut berdosa. Nah itu. Sebab itu kita sebut sudah. Rasa takut itu, takut berdosa itu jika ada di dalam hati-hati manusia. Nah, saya perlahan-lahan yang nama maksiat itu hilang. Ya kan? Jika ada di dalam hati orang-orang yang mengaku Islam, nah, nescaya perlahan-lahan yang namanya maksiat itu hilang, tinggal. Tapi sekarang tiada sudah. Rasa dan perasaan itu tiada sudah. Ada sembahyang, ada solat, betul. Tapi belum tentu ada rasa takut berdosa. Kan? Maka dia solat pun, dia solat saja. Dia tidak ada rasa takut berdosa. Lepas solat, dia nganga di kedai kopi. Nah, dia mula buat maksiat pula. Campur aduk saja. Kan? Nah, semuanya kerana tidak ada rasa takut berdosa. Faham tak? Nah, pelajaran daripada asar Sayyidina Umar ini sangat bagus. Sangat-sangat bagus. Ya, sangat bagus untuk kita ambil. Takut. Jika kita berdosa, makhluk lain akan membenci kita. Betul kan? Ada hadisnya itu. Ada hadisnya, kita baca sudah, kita pernah jumpa sudah hadis itu. Apabila kita dibenci oleh Allah, nah seluruh makhluk yang lain akan membenci kita. Nah, bagaimana untuk bebas daripada kebencian Allah? Jangan kita melakukan dosa. Betul kan? Bagaimana untuk melepaskan diri daripada melakukan dosa? Perlu ada rasa takut berdosa. Nah itu. Jika tidak, kita melakukan dosa biasa saja. Kita mengumpat orang. Wah, syok lagi. Tidak rasa bersalah. Kita namimah. Syok saja tidak rasa bersalah. Kita menghina orang lain. Syok saja tanpa ada rasa bersalah. Kita pandang rendah orang lain. Syok saja tanpa rasa bersalah. Nah, lebih berat dari itu, makan harta orang dan sebagainya pun syok saja tanpa rasa bersalah. Kan? Allah. Jadi kesimpulannya, pelajaran malam ini, itulah yang perlu ditanam. Rasa takut berdosa. Okey? Nah, kita sambung lagi, belum habis lagi tentang itu. Nanti kita baca apa? Kata Musannif rahimahullah ta'ala, apabila Zainal Abidin, Ibnu Ali, Ibnu Husain, ya kan? Betul Pak. Zainal Abidin. Okey. Jadi panjang ceritanya, jadi kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bishawab au kama qala. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Astaghfirullah. Nah, ada soalan kah? Kitab-kitab yang Walid baca kepada kamu orang, yang kita jadikan kajian kitab ini, dia ada nilai ya. Dia ada nilai usuluddinnya dan nilai tasawufnya. Paham tak? Nah, jadi kamu orang perlu apa ya? Perlu tahu membezakan. Sebab kita belajar sudah ya, tasawuf tidak pernah memisahkan tauhid dengan fiqh. Seperti mana adab tidak pernah memisahkan ibadah dengan akidah, ya. Nah itu. Cuma yang tidak ada di sana adalah metodologi ibadah, cara-cara beribadah itu tidak ada. Ya, kita tidak belajar, kita tidak jumpa di sini. Yang kita jumpa di sini adalah bagaimana untuk sampai kepada kesempurnaan ibadah. Nah itu. Ya. Adapun metodnya, cara ibadahnya itu perlu dirujuk kepada fiqh. Jelas ya? Sebelum orang lain mahir, kamu orang kena mahir dulu, Pak. Perbezaan, apa, sebagainya. Nah, ada soalan kah? Tidak. Ya, silakan.
Okey, dia tak nafikan nama haji sebut tu, dua-dua kadang kita perlu. Tetapi konsepnya lebih kalau sekarang kita takut berdosa, berarti kita tanam sekarang takut berdosa. Hal itu akan berpanjangan sampai kita mati. Tapi kalau sekarang kita rasa aman, kita pun tak tanam rasa takut berdosa. Dia nak pergi kepada posisi itu nanti, bolehkah kita takut ketika itu? Yes. Itu maksud dia. Jadi teksnya bunyinya begitulah. Dalam kajian kita ni, kita dah sebut dah tadi, takut saat ni lah kita rasa aman. Kita pun tak peduli kepada takut dosa kah, apakah. Tetap tak ada nak sampai. Itu yang kebimbangan kita tu. Jadi mesejnya di situ lebih menjurus kepada yang kita sebut tu. Tapi penterjemah sudah masukkan aman, lepas tu takut balik. Kan? Walaupun Arabnya bunyi begitu, tapi dia bukan memaksudkan hal tu. Takut ni kena ada sentiasa lah. Kalau sekarang kita bina rasa takut tu, dia akan berjalan terus lah rasa takut tu sampai bila-bila. Tapi kalau lah kita tak bina, kita aman, syok. Mai satu posisi kita nak bina, kalaupun kita nak bina, lambat dah. Dia lambat, dia payah. Sebab tu yang kita sebutkan tadi, perasaan ini dia punya pembinaan dia lambat. Dalam psikologi moden pun sama, dalam kita pun sama aja. Kan? Dia sesuatu yang perlu ditanam, dibentuk, kemudian dia mencambahkan hasil. Dia macam tu. Macam lah kita nak bina khusyuk, payah. Bolehlah kita perah, kan? Kita perah yang bantu kita itu zikir itu sikit, zikir ini sikit, membantu kita supaya tak merapu lah. Khusyuk kita tak tahu ujung menggairah. Contohnya macam itulah kan. Jadi kalau kita ambil takut, dia bolehlah perah macam takut, tapi betul ke takut? Jadi banyak hal yang diperbincangkan di sana. Atau dalam artikan yang lain, takut yang dibuat-buat, bukan takut yang hakikat. Kalau kita di ujung baru kita nak buat, baru kita nak bina kan. Itu maksud dia. Alah, kita di Sungai Petani ada kampung apa nama? Taman Saujana tu kan. Apa Saujana? Saujana ni. Di situ dia rahsia tu. Benda tu ada agreement dengan kastam pencen, polis pencen, pegawai-pegawai ni. Dia masuk itu. Rumah kawasan tu dijual untuk mereka. Yang golongan macam tu. Pergi tanya tengok. Polis pencen, kastam, bukan penggal-penggal, pegawai-pegawai besar-besar ni lah. Mereka bermakna kata, saya sembang dengan mereka, 2-3 orang yang insaf ni lah. Cerita, kami bukan boleh duduk merata cari kutu dia. Tak siapa. Macam-macam. Kan. Takut orang buat kenak mereka lah, keluarga dan sebagainya. Pasal dulu masa mereka jadi pegawai, mereka apa itu ini, macam-macam hal. Mereka cerita kita, biasa Ustaz, masa dulu makan besar-besar lah, pencen ni cari tembak kita. Tu perumahan tu dibuat di apa, tu yang saya kata tadi apa, untuk tu semua adalah tu pencen kastam, pencen immigration, pencen pegawai kerajaan badan berkanun ni di Sungai Petani, dia Amangan Haid. Dia adalah minta saya pergi bagi kuliah itu ni, masa saya duduk mengajar masjid Bandar Baru kan. Lepas tu saja sembang-sembang dia kata bobo dapat tahu macam tu kan. Jadi andaian kita, pandangan kita lah, mai pencen dah umur 60, 50 lebih 60 dah, barulah pakat nak bina takwa. Payahlah. Kan? Apalagi kalau kita belajar hadis Nabi SAW, kita pernah dengar, makanan menempa hati. Makanan menempa hati. Makanan membina hati kita. Kalau makan rasuah, benda haram pun semua, hati nak jadi cantik, mengikut benar. Payah. Mari kita harap Allah Ta'ala bagi rahmat kepada mereka lah. Itu kan. Allah. Takut no. Bila kita takut ni, kita pun baru teringat. Lepas itu tak pernah teringat, lupa. Tak peduli pun.
Tengok ni baru teringat Allah. Sungguh kalau kita mana pernah fikir bumi yang kita pijak sayangkan meluat kita. Kita mana pernah fikir udara yang kita sedut sayangkan meluat kita. Padahal ada doa dia tu. Ada doa baginda Rasulullah SAW ajak doa. Ketika nak berjalan di bumi kan, ada doa dia, maksud dia lebih kurang dengan kerendahan aku sebagai makhluk Allah, benalah, tuntunlah kan, bimbinglah aku, tunjuklah aku kebenaran. Tu dia ada doa dia. Menjedut udara dia ada doa dia. Ayat dia kurang lebih orang kata apa? Seolah-olah berterima kasih kan. Kalau aku tersalah tunjuklah jalan. Seolahnya begitu. Mana ada kita? Kan? Malam ni kita dapat pelajaran, masya-Allah. Pelajaran yang berlaku kepada Sayyidina Umar Asar ini memberi pelajaran kepada kita. Rupa-rupanya betul kita betul. Janganlah buat mudah. No. Amin ya rabbal alamin. Okey, Rasulullah lain. Jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadika as-salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.